el pozo de la leyenda de El Dorado en las tierras altas de los Andes, donde las montañas se alzaban como guardianes de piedra y la selva susurraba secretos antiguos, yacía la laguna de Guatavita, un espejo de agua redondo y profundo que reflejaba el cielo y los sueños de los dioses. Sus orillas, bordeadas de juncos y flores silvestres, estaban envueltas en una niebla que danzaba como un velo vivo, y el aroma de la tierra húmeda se mezclaba con el canto de los pájaros y el murmullo del viento. Para los muiscas, el pueblo que había habitado estas tierras desde que el sol y la luna eran jóvenes, la laguna era más que un lugar, era un umbral, un portal donde los espíritus de la tierra, el agua y el cielo se encontraban. Y en su corazón, decían las leyendas, yacía el secreto de El Dorado, un tesoro que no era solo oro, sino un poder que podía traer prosperidad o ruina. En una aldea cercana, hecha de chozas de adobe y techos de paja, vivía Sari, una joven de 17 años, con ojos oscuros como la noche andina y una trenza que caía como un río por su espalda. Sari era conocida por su curiosidad, una chispa que la hacía trepar a los cerros para ver el amanecer o escuchar las historias de los ancianos con un hambre que pocos entendían. Su abuela, Taira, una chamana venerada por el pueblo, le había enseñado a respetar la laguna, a ofrecerle flores y cantos para honrar a Chía, la diosa de la luna, y a Sua, el dios del sol. Pero Sari, aunque reverenciaba las tradiciones, sentía un vacío, un anhelo de descubrir la verdad detrás de las leyendas que susurraban los vientos de Guatavita. ¿Es cierto, abuela?, y preguntaba a menudo. ¿Es El Dorado un tesoro de oro o algo más? Taira solo sonreía, sus ojos arrugados brillando con secretos. La laguna guarda sus respuestas, Sari, pero solo habla a quienes escuchan con el corazón. Una mañana, cuando el cielo se pintaba de rosado y la niebla cubría la aldea como un manto, Sari encontró algo que cambiaría su destino. Mientras ayudaba a Taira a ordenar su choza, halló una tablilla de arcilla escondida bajo una manta tejida. La tablilla estaba grabada con símbolos muiscas, líneas curvas que representaban el agua, círculos que evocaban el sol, y un dibujo de una figura dorada emergiendo de la laguna. Al tocarla, Sari sintió un calor en las yemas de los dedos, como si la arcilla estuviera viva. ¿Qué es esto, abuela?, preguntó, su voz temblando de emoción. Taira suspiró, su rostro ensombrecido. Es un secreto antiguo, Sari, un ritual para hablar con los espíritus de la laguna, pero es peligroso. Quien lo intente debe enfrentarse a una prueba, y no todos regresan. Sari, con el corazón latiendo como un tambor, no podía apartar los ojos de la tablilla. ¿Es el ritual de El Dorado?, insistió. Taira asintió, pero su voz era un susurro. El dorado no es lo que los forasteros creen. No es solo oro. Es el aliento de la tierra, el latido de los dioses. Pero para encontrarlo, debes ofrecer algo igual de valioso. Esa noche, mientras la aldea dormía, Sari no podía descansar. Las palabras de su abuela resonaban en su mente, pero también lo hacía el murmullo de la laguna, que parecía llamarla desde la distancia. Había oído historias de los Zipas, los líderes muiscas que, cubiertos de polvo de oro, se adentraban en la laguna para ofrecer tesoros a los dioses. ¿Y si el ritual de la tablilla era la clave para entender su legado? Pero no era solo curiosidad lo que la impulsaba. La aldea estaba en apuros. Las cosechas habían sido escasas, los ríos se secaban y un aire de desesperanza pesaba sobre el pueblo. Sari sentía que la laguna guardaba una respuesta, no solo para ella, sino para todos. Al amanecer, con la tablilla envuelta en una tela y un saquito de flores como ofrenda, Sari partió hacia la laguna. Su amigo Kyle, un joven escéptico que prefería las herramientas modernas a las tradiciones, intentó detenerla. «Es solo una leyenda, Sari», dijo frunciendo el ceño. «La laguna no va a solucionar nada. Deberíamos pedir ayuda a la ciudad, no a los espíritus». Pero Sari, con una sonrisa decidida, respondió: «Si los dioses nos hablaron antes, lo harán de nuevo. Solo necesito escuchar».
El camino a la laguna era empinado, bordeado de árboles que parecían susurrar su bienvenida. El aire olía a musgo y a tierra mojada, y el canto de los pájaros se mezclaba con el eco lejano del agua. Cuando Sari llegó a la orilla, la laguna se abrió ante ella como un ojo sagrado, sus aguas tan claras que reflejaban las nubes y las montañas. La niebla danzaba sobre la superficie, y un silencio profundo envolvía el lugar, roto solo por el suave chapoteo de las olas contra los juncos. Sari se arrodilló, depositó las flores en el agua y sacó la tablilla. Con manos temblorosas, trazó los símbolos en el aire, recitando las palabras que Taira le había enseñado. Oh Chía, madre de la noche, y Sua, padre del día, escuchad mi súplica. Mostradme el camino al corazón de la laguna. El agua comenzó a agitarse y la niebla se espesó, formando figuras que parecían humanas, pero no lo eran. Eran los espíritus de la laguna, con rostros de agua y ojos que brillaban como esmeraldas. Una voz, como el eco de un río, resonó. Sari, hija de los muiscas, ¿por qué perturbas nuestro descanso? Sari, con el corazón acelerado, respondió: busco el secreto de El Dorado, no por codicia, sino por mi pueblo. Las cosechas mueren, los ríos se secan. Si hay un poder que pueda salvarnos, quiero encontrarlo. Los espíritus se alzaron, sus formas ondulando como reflejos en el agua. El dorado no es oro, ni joyas, ni un tesoro que puedas llevar en las manos, dijo la voz. Es el equilibrio entre la tierra y el cielo, entre los mortales y los dioses. Para alcanzarlo, debes pasar la prueba del corazón. ¿Estás preparada? Sari asintió, aunque el miedo le apretaba el pecho. La niebla se abrió, y la laguna reveló un sendero de luz que descendía a sus profundidades. Sigue el camino, dijo la voz, pero cuidado, lo que buscas no siempre es lo que encuentras. Sari respiró hondo y se adentró en la laguna. El agua era fría, pero no la ahogaba. Era como caminar en un sueño, con luces que flotaban a su alrededor como luciérnagas. El sendero la llevó a una cámara submarina, un espacio imposible donde el aire era cálido y las paredes brillaban con símbolos muiscas. En el centro, sobre un pedestal de piedra, había una esfera dorada que pulsaba como un corazón. No era oro, sino una luz viva, un resplandor que parecía contener el amanecer y el crepúsculo en un solo latido. Una figura emergió de la luz, una mujer con piel de bronce y ojos que reflejaban la laguna. «Soy Guatavita, espíritu de estas aguas», dijo. Su voz un canto que resonaba en el alma de Sari. «Has encontrado el corazón del dorado, pero no es un tesoro para tomar. Es el conocimiento de la tierra, la memoria de los muiscas, la promesa de equilibrio. Para llevarlo a tu pueblo, debes ofrecer algo igual de valioso. ¿Qué pides?», preguntó Sari, su voz temblando pero firme. «Tu conexión con el mundo mortal», respondió Guatavita. «Serás la guardiana del equilibrio, una voz entre los dioses y los hombres. Pero no volverás a ser solo Sari, la hija de la aldea. Llevarás la laguna en tu corazón, y donde vayas su agua fluirá. Tu pueblo prosperará, pero tú estarás atada a este lugar, nunca del todo libre». Sari pensó en su abuela, en Kael, en los niños que jugaban en la aldea. Pensó en las cosechas marchitas, en los ríos secos, y pensó en las historias de los Sipas, que ofrecían oro para honrar a los dioses. «Si esto salva a mi pueblo, lo acepto», dijo, con lágrimas que brillaban como perlas. Guatavita sonrió, y la esfera dorada se disolvió, entrando en el pecho de Sari como un rayo de luz. Sintió la laguna en su interior, su agua, su vida, su memoria. Cuando emergió, la aldea la esperaba, pero ya no era la misma. Los ríos volvían a fluir, las cosechas reverdecían, y un aire de esperanza llenaba el aire. Pero Sari, con ojos que ahora brillaban como la laguna, sabía que su lugar estaba junto al agua. Se convirtió en la guardiana de Guatavita, viviendo en una choza al borde de la laguna, donde enseñaba a su pueblo a honrar la tierra y el agua. Kael, aunque al principio no entendía,
aprendió a respetar su sacrificio, y Taira, con orgullo y tristeza, la visitaba para compartir historias. Los aldeanos contaban que en las noches claras la laguna cantaba, y Sari, con su voz de agua, respondía. El dorado, decían, no era oro, sino el amor por la tierra, un tesoro que Sari había encontrado y compartido a cambio de su propio corazón. La laguna de Guatavita, con sus aguas que parecían tejer los sueños del cielo y la tierra, seguía siendo un faro en el corazón de los Andes, un espejo sagrado, donde la luz de Chía, la diosa lunar, danzaba con el fuego de Sua, el dios solar. Sus orillas, abrazadas por juncos que susurraban al viento y flores silvestres que abrían sus pétalos como ofrendas al alba, exhalaban un perfume que mezclaba el musgo húmedo con el dulzor efímero de las orquídeas. La niebla, eterna compañera, se deslizaba sobre la superficie como un canto silencioso, un velo tejido por los espíritus que guardaban los secretos de la laguna. Zari, ahora la guardiana de este umbral divino, vivía en su choza de juncos y sueños al borde del agua, su alma entrelazada con el latido de Guatavita. Sus ojos, que brillaban con el azul profundo de las profundidades lacustres, y su piel, que resplandecía con un fulgor acuático, eran testimonio de su transformación. Ya no era solo Zari, la hija de la aldea con el corazón inquieto. Era la voz del equilibrio, un puente entre los mortales y los dioses. Una melodía viva que resonaba con el pulso de la tierra. Los días en la aldea de abajo florecían como las cosechas que habían reverdecido bajo su toque. Los ríos, antes venas áridas en la piel de la montaña, cantaban de nuevo, sus aguas cristalinas reflejando el cielo como espejos líquidos. Los maizales se erguían altos, sus espigas doradas danzando al viento, y los niños corrían entre las chozas, sus risas un eco de la alegría que había regresado a Niebeluz. Los aldeanos, con reverencia y gratitud, llevaban ofrendas a la laguna, flores de colores vibrantes, collares de semillas, pequeñas figuras de arcilla que honraban a los dioses. Pero Zari, desde su choza, sentía el peso de su sacrificio. Aunque su presencia nutría la tierra, cada paso en la aldea la agotaba, como si el calor humano la alejara de las aguas frías que ahora eran su hogar. Las noches, cuando la luna bañaba la laguna en un resplandor plateado, eran su refugio, donde se sentaba en la orilla y cantaba, su voz un hilo de agua que se fundía con el susurro de los espíritus. Taira, su abuela, la visitaba al amanecer, trayendo hierbas y palabras de sabiduría. «Has dado mucho, Zari», decía, sus manos temblorosas acariciando el rostro de su nieta, ahora frío como el rocío. Pero el equilibrio exige paciencia. La laguna no ha terminado de hablarte. Zari sonreía, aunque en su interior sentía un eco de soledad, un anhelo por los días en que corría libre por los cerros, cuando su risa era solo suya y no un canto para los dioses. Kael, su amigo, también subía a veces, con herramientas de metal brillante que contrastaban con las ofrendas de la aldea. «No entiendo tus espíritus, Zari», decía, su voz teñida de una duda que era más curiosidad que rechazo. «Pero veo lo que has hecho. La aldea vive por ti». Y aunque sus palabras eran un bálsamo, Zari sabía que Kael, con su mente anclada en lo tangible, no podía comprender el peso etéreo de su nuevo ser. Una noche, cuando la luna llena colgaba como una perla en el cielo y las estrellas parecían escuchar el canto de la laguna, algo cambió. Zari, sentada en la orilla con los pies rozando el agua, sintió un temblor en su pecho, como si la esfera dorada que había absorbido en la cámara submarina despertara de un letargo. Las aguas se agitaron, no con violencia, sino con una gracia poética, formando ondas que parecían versos escritos en luz. La niebla se alzó, y de ella emergió una figura familiar, Guatavita, el espíritu de la laguna, con su piel de bronce pulido y ojos que contenían el reflejo de 1000 amaneceres. Pero esta vez, su presencia era más pesada, como si cargara un mensaje que el viento no podía llevar solo. Zari,
Voz del equilibrio, dijo Guatavita. Su voz un río que fluía con la cadencia de un poema antiguo. Has restaurado la armonía en tu tierra, pero el corazón del Dorado guarda un secreto más profundo, un latido que aún no has escuchado. La laguna es un espejo, pero también una puerta, y hay quienes buscan abrirla con codicia, no con amor. Una sombra se acerca, una que amenaza el equilibrio que protegemos. Sari, con el corazón latiendo al ritmo de las aguas, se puso de pie, el fulgor de su piel reflejando la luz lunar. ¡Qué sombra, oh guardiana! Mi pueblo está en paz, los ríos cantan, las cosechas florecen. ¿Qué peligro puede alcanzarnos? Guatavita extendió una mano, y la niebla formó una visión. Hombres de tierras lejanas, con ropas de telas extrañas y ojos hambrientos, subiendo los cerros con herramientas que rasgaban la tierra. Sus palabras, duras y cortantes, hablaban de oro, de riquezas que creían escondidas en la laguna. Vienen con corazones ciegos, dijo Guatavita, persiguiendo un Eldorado que no entienden, un tesoro que no es suyo. Si profanan la laguna, el equilibrio se romperá, y la tierra llorará con tormentas y sequías. Debes proteger el secreto, Sari, pero la prueba será mayor que la primera. ¿Qué debo hacer?, preguntó Sari. Su voz un susurro que se mezclaba con el canto de los juncos. Ya he dado mi libertad, mi lugar entre los mortales. ¿Qué más pide la laguna? Guatavita la miró con ojos que eran a la vez tiernos y severos, como el amanecer que calienta pero no perdona. Debes cerrar la puerta del corazón del Dorado, sellar su poder para que no caiga en manos indignas. Pero el sello requiere un sacrificio final, tu memoria mortal, los recuerdos de quien fuiste antes de ser la voz. Perderás los rostros de tu abuela, de tu amigo, de los días en que corrías libre por los cerros. Serás solo la guardiana, un eco eterno de la laguna, sin pasado ni futuro, solo el presente del equilibrio. Sari sintió un frío que no venía del agua, sino de su alma. Perder sus recuerdos era perder a Taira, sus cuentos junto al fuego, a Kael, su risa escéptica, a los niños de la aldea, cuyas voces eran como flores en su corazón. Pero también vio la visión de los forasteros, sus herramientas desgarrando la tierra, sus manos arrancando el alma de la laguna. Pensó en los sipas antiguos, que ofrecían oro no por gloria, sino por amor a su pueblo. Y pensó en la laguna, su hogar eterno, cuyas aguas cantaban por la armonía de la tierra. Si es el precio para proteger el equilibrio, lo pagaré, dijo Sari, su voz un verso firme que resonaba con la fuerza de las montañas. Por mi pueblo, por la laguna, por el latido de la tierra lo acepto. Guatavita asintió, y las aguas de la laguna se alzaron en un torbellino de luz, un poema líquido que envolvía a Sari como un abrazo divino. Sintió los recuerdos deslizarse como gotas de lluvia. La voz de Taira cantando nanas, las carreras con Kael por los cerros, el calor de la aldea bajo el sol. Pero en su lugar, la laguna llenó su ser con su propia memoria. El nacimiento de las montañas, el primer canto de los ríos, los susurros de los dioses que habían forjado el mundo. Cuando el torbellino se disipó, Sari seguía en la orilla, pero sus ojos eran ahora espejos perfectos del agua, y su voz, cuando habló, era el canto mismo de la laguna. Los forasteros llegaron días después. Con mapas y herramientas que brillaban bajo el sol, subieron los cerros, sus pasos pesados profanando la tierra, pero cuando llegaron a la laguna no encontraron más que agua quieta, un espejo que reflejaba sus rostros codiciosos. Sari, invisible como un susurro en el viento, los guió con su canto. Una melodía que nubló sus mentes y los llevó de vuelta a los valles bajos, donde olvidaron la laguna y sus promesas de oro. La puerta al corazón de Eldorado estaba sellada, protegida por la guardiana que ya no recordaba su nombre mortal. La aldea continuó floreciendo, y Taira, aunque lloraba la pérdida de la Sari que había criado, sentía su presencia en el canto de los ríos y el verdor de los maizales. Kael, con el tiempo, dejó sus herramientas modernas y aprendió a escuchar la tierra,
llevando ofrendas a la laguna en nombre de su amiga perdida. Los aldeanos contaban historias de la guardiana sin nombre, una figura que vivía en las aguas de Guatavita, cuyo canto mantenía el equilibrio del mundo. Y en las noches claras, cuando la luna besaba la laguna con su luz plateada, las aguas respondían con una melodía poética, un eco eterno de un sacrificio que había salvado no solo un pueblo, sino el alma misma de la tierra. La laguna de Guatavita, un ojo sagrado tallado en el corazón de los Andes, palpitaba con un fulgor que era a la vez promesa y advertencia. Sus aguas, profundas como los secretos de los dioses, reflejaban un cielo donde las nubes danzaban como espectros y las estrellas susurraban profecías. Alrededor, la selva se alzaba como un coro vivo, con árboles que extendían sus ramas como brazos en oración, y flores silvestres que exhalaban perfumes de orquídeas y tierra húmeda. Un canto olfativo que se mezclaba con el murmullo del viento. La niebla, eterna guardiana, se deslizaba sobre la superficie como un velo tejido por Chía, la diosa lunar, cuyos rayos plateados besaban el agua, mientras Sua, el dios solar, pintaba destellos dorados al alba. Zarí, la voz del equilibrio, vivía ahora como un eco de la laguna misma, su choza de juncos y sueños anclada a la orilla, su alma entrelazada con el latido acuático de Guatavita. Sus ojos, espejos del agua profunda, y su piel, resplandeciente con un fulgor etéreo, eran la prueba de su sacrificio. Había dado su libertad y sus recuerdos mortales para sellar el corazón de El Dorado, protegiendo su poder de las manos codiciosas que buscaban profanar la tierra. La aldea de Niebeluz, al pie de los cerros, florecía bajo el amparo de su ofrenda. Los ríos, antes venas secas en la piel de la montaña, cantaban con un vigor renovado, sus aguas cristalinas reflejando un cielo que parecía sonreír. Los maizales se erguían como estandartes de vida, sus espigas doradas danzando al ritmo del viento, y los niños corrían entre las chozas, sus risas un himno que disipaba las sombras del pasado. Los aldeanos, con corazones llenos de gratitud, llevaban ofrendas a la laguna, pétalos que flotaban como promesas, collares de semillas que susurraban plegarias, figuras de arcilla que honraban a los dioses. Pero Sari, aunque era la guardiana de este renacer, sentía el peso de su transformación. Cada visita a la aldea la debilitaba, como si el calor humano fuera un fuego que quemaba su esencia acuática. Las noches, cuando la luna bañaba la laguna en un resplandor de plata líquida, eran su refugio, donde cantaba melodías que se fundían con los susurros de los espíritus, tejiendo un tapiz de armonía entre el cielo y la tierra, Taira. Su abuela subía los cerros al amanecer, sus pasos lentos pero firmes, trayendo hierbas sagradas y palabras que eran como puentes entre el pasado y el presente. «Has dado más de lo que cualquier alma debería, Sari», decía, sus ojos arrugados brillando con orgullo y una tristeza que cortaba como el viento frío. Pero la laguna siempre pide más a quienes la aman. Kael, el amigo de Sari, también visitaba, sus manos cargadas de herramientas modernas que contrastaban con las ofrendas de la aldea. «No entiendo tus dioses, pero veo lo que has hecho», admitía, su voz un eco de admiración teñida de impotencia. «La aldea vive por ti, aunque tú ya no seas de nosotros». Sari, con una sonrisa que era más agua que carne, asentía, pero en su interior un eco de su humanidad perdida resonaba como una ola contra las rocas, recordándole lo que había sido antes de convertirse en un susurro eterno. Una noche, cuando la luna llena colgaba como un ojo vigilante y las estrellas parecían contener el aliento, un temblor sacudió la laguna. Un latido profundo que vibró en el pecho de Sari como un tambor de guerra. Las aguas, antes serenas, se agitaron con furia, formando remolinos que rugían como bestias despiertas. La niebla se alzó en torres densas y el aire se llenó de un aroma nuevo, no de flores, sino de ozono y ceniza, como si la tierra misma estuviera herida. «Zarí,
De pie en la orilla, sintió la esfera dorada que vivía en su alma arder con una intensidad que era a la vez dolor y advertencia. De la niebla emergió Guatavita, el espíritu de la laguna, pero su forma era diferente. Su piel de bronce estaba surcada de grietas luminosas. Sus ojos eran tormentas contenidas, y su voz, aunque melódica, llevaba el filo de un relámpago. «Sari, voz del equilibrio, el corazón del Dorado está en peligro», dijo Guatavita. Su voz, un torrente que resonaba en las montañas. «La puerta que sellaste no es suficiente. Una sombra antigua, nacida de la codicia que corrompe el alma, ha despertado en las profundidades de la tierra. Busca el poder de El Dorado no para nutrir, sino para dominar. Si lo alcanza, la laguna se quebrará, los ríos se convertirán en polvo, y la tierra llorará sangre». Sari, con el corazón latiendo al ritmo de las aguas furiosas, sintió el frío de la laguna correr por sus venas como un río helado. «¿Qué sombra es esta, oh guardiana?» Los forasteros se fueron, confundidos por mi canto. ¿Qué amenaza puede atravesar el sello que puse con mi memoria? Guatavita alzó una mano, y la niebla formó una visión aterradora. Una figura envuelta en sombras negras como la obsidiana, con ojos que ardían como brasas y manos que desgarraban la tierra, dejando cicatrices humeantes. No era humano ni espíritu, sino algo más antiguo, un eco de la codicia primordial que había nacido cuando los primeros hombres olvidaron el equilibrio. «Es el devorador de sueños», dijo Guatavita, su voz temblando como un río a punto de desbordarse. «Un espíritu que se alimentó de los deseos torcidos de los conquistadores, de aquellos que saquearon la tierra sin ofrecer nada a cambio. Ha despertado atraído por el poder que sellaste y ahora busca romper el corazón de la laguna». Sari sintió un nudo en el pecho, no de miedo, sino de una furia sagrada. «¿Qué debo hacer? Ya he dado mi libertad, mis recuerdos. ¿Qué más puede tomar la laguna?» Guatavita la miró con ojos que eran océanos de tristeza y determinación. «El devorador no puede ser detenido por un sello, Sari. Debes enfrentarlo en el corazón de la laguna, donde el poder de El Dorado arde más fuerte. Pero la batalla será tu prueba final. Deberás ofrecer tu esencia misma, el latido que te une a la laguna. Si vences, el equilibrio se restaurará para siempre. Pero si fallas o si eliges no luchar, la laguna caerá, y con ella el mundo que conoces». El aire se volvió pesado, cargado de un silencio que rugía como una tormenta contenida. Sari pensó en la aldea, en los niños que jugaban bajo los maizales, en los ríos que cantaban por su sacrificio. Pensó en Taira, cuya voz era su último eco mortal, y en Kael, cuyo escepticismo era un ancla que ya no podía sostenerla. La laguna era su hogar, su alma, su propósito. «Lucharé», dijo, su voz un canto feroz que resonó en las aguas. «Por la tierra, por los dioses, por el equilibrio que juré proteger, enfrentaré al devorador». Guatavita asintió, y las aguas se abrieron, revelando el sendero de luz que descendía a la cámara submarina. Pero esta vez, el camino era un torbellino de furia acuática, con luces que no eran luciérnagas, sino chispas de relámpagos atrapados. Sari se lanzó al agua, su cuerpo etéreo deslizándose como un pez en un río de estrellas. La cámara, antes un santuario de calma, ahora era un campo de batalla. Las paredes de cuarzo temblaban, los símbolos muiscas sangraban luz, y en el centro, donde la esfera dorada había brillado, estaba el devorador. Era una sombra viva, un remolino de obsidiana que rugía con las voces de 1000 deseos rotos, sus ojos brasas que quemaban el alma. «Sari, guardiana débil», siseó el devorador, su voz un coro de tormentas. «El dorado es mío. Su poder alimentará mi hambre eterna, y la tierra será mi dominio». Sari, con el canto de la laguna en su garganta, alzó las manos, y el agua a su alrededor se convirtió en un escudo de luz. «No eres más que codicia, un eco de corazones vacíos», respondió, su voz un río que desafiaba la tormenta. «La laguna es equilibrio, no conquista. No te dejaré profanarla. La batalla fue un poema de caos y luz.
El devorador lanzaba zarcillos de sombra que cortaban el aire como cuchillos, pero Sari, tejida con la esencia de la laguna, los esquivaba, su cuerpo danzando como el agua bajo la luna. Cada golpe que asestaba era un canto, cada defensa un verso, y la cámara resonaba con una sinfonía de agua y fuego. Pero el devorador era fuerte, alimentado por siglos de ambición humana, y Zari sintió su esencia debilitarse, como si la laguna misma se agotara en la lucha. En un momento de desesperación, cuando las sombras la envolvieron, Zari escuchó un eco, la voz de Taira cantando una nana antigua y el recuerdo perdido de su propia risa. Cerró los ojos y dejó que la laguna fluyera a través de ella, no como guardiana, sino como parte de su alma. Por la tierra, por el equilibrio, susurró, y su cuerpo se disolvió en un torrente de luz acuática, un río vivo que envolvió al devorador. La sombra rugió, pero la luz de Zari, pura como el corazón del dorado, la consumió, disolviéndola en un suspiro que se desvaneció en la cámara. Cuando el silencio regresó, Zari ya no estaba en la cámara. Era la laguna misma, su esencia fundida con las aguas, su voz el canto de las olas, su corazón el latido del equilibrio eterno. La aldea despertó bajo un cielo claro, los ríos más vivos que nunca, los maizales brillando como oro puro. Taira, en la choza sagrada, sintió a su nieta en el viento y lloró con una sonrisa. Kael, dejando sus herramientas, llevó una ofrenda a la laguna. Sabiendo que Zari vivía en su abrazo, los aldeanos contaban que, en las noches de luna llena, la laguna cantaba con una voz que era a la vez humana y divina, un himno que protegía la tierra. El dorado, decían, no era un tesoro para tomar, sino un equilibrio para honrar, y Zari, la guardiana eterna, lo había salvado con un sacrificio que resonaba en el corazón de los Andes, un poema eterno de agua, luz y amor. La laguna de Guatavita, joya sagrada de los Andes, yacía bajo un cielo donde las estrellas temblaban como lágrimas, y la luna, en su apogeo, vertía un resplandor plateado que hacía del agua un espejo de eternidad. Sus orillas, abrazadas por juncos que susurraban himnos al viento, y flores silvestres que abrían sus pétalos como plegarias, exhalaban un perfume que tejía el musgo húmedo con el dulzor efímero de las orquídeas andinas. La niebla, guardiana etérea, danzaba sobre la superficie como un canto sin voz, un velo tejido por Chía, la diosa lunar, para ocultar los secretos de la tierra a los indignos. Pero esa noche, la laguna no estaba en calma. Sus aguas rugían, un coro de furia y lamento, y el aire vibraba con un latido profundo, como si el corazón mismo de la tierra estuviera al borde de romperse. Zari, la voz del equilibrio, ya no era solo la guardiana de Guatavita. Era su aliento, su pulso, su alma fundida con las aguas que había jurado proteger. Sus ojos, espejos del abismo acuático, y su piel, resplandeciente con un fulgor que rivalizaba con el alba, eran el testimonio de sus sacrificios, su libertad, sus recuerdos, su humanidad, todo ofrecido para sellar el corazón del dorado contra la codicia que amenazaba con desgarrar el equilibrio del mundo. En la aldea de Niebeluz, al pie de los cerros, la vida florecía como un milagro renovado. Los ríos cantaban con una melodía cristalina, sus corrientes reflejando un cielo que parecía sonreír con promesas de abundancia. Los maizales se alzaban como estandartes dorados, sus espigas mecidas por un viento que olía a vida, y los niños corrían entre las chozas, sus risas un eco de la alegría que Zari había devuelto a su pueblo. Los aldeanos, con corazones henchidos de gratitud, llevaban ofrendas a la laguna, pétalos que flotaban como versos de un poema, collares de semillas que susurraban oraciones, figuras de arcilla que capturaban la silueta de los dioses. Pero Zari, desde su choza de juncos tejida con los hilos del amanecer, sentía el peso de su transformación. Cada paso fuera de la laguna era una herida,
un recordatorio de que su esencia ya no pertenecía al calor de las fogatas ni a las risas humanas, sino al frío eterno del agua sagrada. Taira, su abuela, ascendía los cerros al alba, sus pasos lentos como los de una tortuga sabia, trayendo hierbas que ardían con aromas de salvia y cedro. «Has dado todo, Sari, mi estrella del agua», decía, su voz un lamento suave que se mezclaba con el viento, sus manos temblorosas acariciando un rostro que ahora era más lago que carne. Pero la laguna siempre pide más a quienes la aman con el alma entera. Kael, el amigo de Sari, también subía, dejando atrás sus herramientas de metal brillante para llevar flores y un silencio que hablaba de su lucha por comprender. «No entiendo tus dioses, Sari, pero siento tu sacrificio en cada río, en cada espiga», confesaba, sus ojos oscuros brillando con una admiración que bordeaba la reverencia. Sari, con una sonrisa que era un reflejo del agua bajo la luna, asentía, pero en su interior un eco de su humanidad perdida resonaba como una ola rompiendo contra acantilados, un lamento por los días en que su corazón latía solo para ella. Esa noche, cuando la luna llena colgaba como un ojo de plata y las estrellas parecían contener el aliento en un cielo negro como la obsidiana, la laguna tembló con una furia que era a la vez divina y aterradora. Las aguas, antes espejos de calma, se alzaron en torbellinos que rugían como jaguares heridos, y la niebla se espesó hasta formar un muro que parecía separar el mundo mortal del reino de los dioses. Sari, de pie en la orilla, sintió la esfera dorada en su alma arder con una intensidad que le arrancó un grito silencioso, un fuego acuático que la conectaba al corazón mismo de El Dorado. De la niebla emergió Guatavita, el espíritu de la laguna, pero su forma era una tormenta contenida. Su piel de bronce estaba fracturada con líneas de luz que sangraban como ríos rotos. Sus ojos eran océanos en furia, y su voz, aunque melódica, cortaba como un relámpago que parte el cielo. Sari, voz del equilibrio, el corazón de El Dorado clama por su salvación final, dijo Guatavita. Su voz un torrente que resonaba en las cumbres andinas. El devorador de sueños, esa sombra nacida de la codicia primordial, ha roto las cadenas que lo ataban. No busca solo el poder de la laguna, busca consumirla, apagar su luz y convertir la tierra en un desierto de ambición. Si no lo detienes, el equilibrio se quebrará, los ríos se secarán para siempre y los dioses abandonarán este mundo. Sari, con el corazón latiendo al ritmo de las aguas enfurecidas, sintió un frío que no era del agua, sino del peso de un destino que parecía aplastarla. ¿Cómo puede ser, oh guardiana? Sellé la puerta con mi memoria, confundí a los codiciosos con mi canto. ¿Qué más puede pedir la laguna? Guatavita alzó una mano y la niebla formó una visión que heló la sangre de Sari, el devorador de sueños. Una sombra colosal de obsidiana viva, con ojos que ardían como brasas de un fuego maldito, desgarrando la tierra con garras que dejaban cicatrices humeantes. Su forma era un torbellino de rostros humanos retorcidos por la codicia, de conquistadores que habían profanado la tierra, de deseos torcidos que habían alimentado su poder durante siglos. El devorador es más antiguo que los muiscas, más antiguo que las montañas, dijo Guatavita, su voz temblando como un río a punto de desbordarse. Tu sello lo contuvo, pero su hambre es infinita. Solo tú, que llevas el corazón de la laguna, puedes enfrentarlo en el lugar donde El Dorado arde con más fuerza, el núcleo primordial, el latido mismo del equilibrio. ¿Y el precio?, preguntó Sari, su voz un susurro que se alzó como un canto desafiante, aunque el miedo rugía en su interior como una tormenta. He dado mi libertad, mis recuerdos, mi humanidad. ¿Qué más puede tomar la laguna? Guatavita la miró con ojos que eran océanos de tristeza infinita, pero también de una esperanza feroz. Debes ofrecer tu existencia misma, Sari. Para destruir al devorador, deberás fundirte completamente con la laguna, convertirte en su esencia eterna.
No serás más un puente entre mundos, sino la laguna misma, un espíritu que vivirá mientras las montañas se alcen. Pero perderás todo lo que te ata al mundo mortal, no solo los recuerdos, sino la chispa que te hace Zari. Serás el agua, el canto, el equilibrio, pero nunca más una hija, una amiga, una soñadora. Zari sintió un abismo abrirse en su alma, un vacío más profundo que las aguas de Guatavita. Pensó en Taira, cuya voz era un faro en la noche de su infancia perdida. En Kael, cuya duda era un eco de la humanidad que ya no podía tocar. En los niños de la aldea, cuyas risas eran flores en un campo que ella había regado con su sacrificio. Pero también vio la visión del devorador, sus garras arrancando el corazón de la tierra, los ríos convirtiéndose en polvo, los maizales marchitándose bajo un cielo sin dioses. Pensó en los sipas que se cubrían de oro no por vanidad, sino por amor a su pueblo, y en la laguna cuyo canto era su hogar, su propósito, su eternidad. «Lucharé», dijo Zari, su voz un himno que desafiaba el rugido de la tormenta, un poema de fuego y agua que resonaba en las cumbres. «Por la tierra que me dio vida, por los dioses que me guían, por el equilibrio que juré proteger, me enfrentaré al devorador. Que la laguna tome mi esencia, si eso salva el mundo». Guatavita asintió, y las aguas se abrieron con un rugido que era a la vez lamento y batalla, revelando un sendero de luz que descendía al núcleo primordial. Un abismo donde el corazón del dorado latía con una furia dorada. El camino era un torbellino de agua y relámpagos, con chispas que danzaban como estrellas en guerra. Zari se lanzó al abismo, su cuerpo etéreo deslizándose como un río vivo, su alma cantando un himno que unía el cielo y la tierra. La cámara del núcleo era un caos cósmico. Las paredes de cuarzo sangraban luz. Los símbolos muiscas rugían como tambores de guerra. Y en el centro, donde la esfera dorada había brillado, estaba el devorador. Un coloso de sombra que devoraba la luz. Sus ojos brasas que quemaban el alma con promesas de poder infinito. «Zari, guardiana frágil», rugió el devorador. Su voz un coro de 1000 tormentas, de 1000 deseos rotos. «El dorado es mío. Su luz alimentará mi dominio, y la tierra será un eco de mi voluntad». Zari, y con el canto de la laguna en su garganta, alzó las manos, y las aguas se alzaron con ella, formando un torbellino de luz que era a la vez escudo y espada. «Eres solo codicia, un eco de corazones vacíos que olvidaron el equilibrio», respondió, su voz un río que desafiaba el caos. «La laguna es vida, no conquista. No te dejaré consumirla». La batalla fue un poema épico de luz y sombra, un canto de creación y destrucción. El devorador lanzaba zarcillos de obsidiana que cortaban el aire como relámpagos negros, cada uno cargado con el peso de siglos de ambición. Zari, tejida con la esencia de la laguna, danzaba entre ellos, su cuerpo un reflejo del agua que esquivaba y contraatacaba. Cada golpe que asestaba era una estrofa de su canto, cada defensa un verso de su sacrificio, y la cámara resonaba con una sinfonía que hacía temblar las montañas. Pero el devorador era un titán, alimentado por la codicia de eras pasadas, y Zari sintió su esencia desvanecerse como un río que se seca bajo un sol implacable. Las sombras la envolvieron, sus garras arañando su luz, y por un instante el núcleo primordial pareció apagarse. Cuando la luz se asentó, Zari ya no estaba en la cámara. Era la laguna misma, su esencia fundida con las aguas, su voz el canto de las olas, su corazón el latido eterno del equilibrio. Las montañas dejaron de temblar, el cielo se aclaró y la niebla volvió a danzar con la gracia de un poema. En Nieve Luz, los aldeanos despertaron bajo un amanecer que parecía nacido de un sueño dorado. Los ríos cantaban con una fuerza que era casi divina. Los maizales brillaban como si el sol mismo los hubiera tejido, y un aire de paz envolvió el pueblo como un abrazo de los dioses. Taira, en su choza sagrada, sintió a su nieta en el viento.
en el aroma de las flores, en el murmullo del agua. Lloró, pero sus lágrimas eran un canto, una mezcla de pérdida y gratitud. Kael, dejando sus herramientas para siempre, subió a la laguna con una ofrenda de flores y una promesa silenciosa de honrar el sacrificio de su amiga. Los aldeanos, reunidos en la plaza, contaban historias de la guardiana sin nombre, una figura que vivía en las aguas de Guatavita, cuyo canto protegía el mundo de las sombras. En las noches de luna llena, cuando el cielo se convertía en un tapiz de estrellas, la laguna cantaba con una voz que era a la vez humana y divina, un himno que resonaba en los corazones de quienes escuchaban. El dorado, decían los ancianos junto al fuego, no era oro para tomar, ni poder para conquistar, sino el equilibrio que sostiene la vida, un tesoro que Sari había salvado con un sacrificio que trascendía el tiempo. Y mientras las montañas de los Andes se alzaban como guardianas eternas, la laguna de Guatavita seguía siendo un espejo de los dioses, un poema de agua y luz, un eco del amor inmortal de una joven que se convirtió en la voz de la tierra, para siempre. Fin.